Kita ako Bicol Sinda. Kita ako Bicol Sinda. Ayan po mga kababayan, Sinda Ika Ako Bicol Party List. Oy, dito paglingon mga kababayan ha, ang tunay na bilog na runa ang Ako Bicol Party List, talagang gabos na mga promesa, lampas pa nga ni mga kababayan, talagang nagtataon ng serbisyo. Dahil maning duda dyan. Kaya di na tabi paglingawan na iboto numero 18 sa balota, Ako Bicol Party List. Good morning, Ami Balyuspin. Ayan, and Nineth Villaflor Oñate. Yung kasubagong na hay na ito kasubago. Ansel May Belmonte Marhay na pagka-morning. As I said, kumusta ka daan ni Melchizedek. Ayun. Ang Ako Bicol Party List mga kababayan, Doc Louie Panti Marhay na pagka-morning. Kumusta na Doc padiris mo? Pag nakabakasyon ako dyan, gusto kong makaulay si padiris mo, sharing lamang ng mga ako yan, magagayon na idea. Maray na pagka-morning tabi sa imo and sa gabos pong empleados ka na Eastern Bicol Medical Center. Speaking of FMC at yan, pag-ulayan tagaro nadangog ko sa programa o sa patara-tara ni ni nagdadalagan na congressman sa Catanduanes, si dating alkalde, Mayor Leo Rodriguez. Kasubanggi na monitor ko naman sa indang Facebook Live na sisikapo niya na maibalik sa dati ang Eastern Bicol Medical Center. At yan mga kababayan, pag-ulayan tayan, ang sarap pa sa mga pag-ulayan ta, ang official na. And I congrats naman si Congressman Hector Santos. I-congrats naman because sabi sa indang page mga kababayan, Catanduanes, official nang idiniklarang Abaca Capital of the Philippines. Ayun, cheers! But before that, I still pagbati, good morning, Jim Rafael and kay Bro Herbert, ang sa tuwing mga technician dyan sa Radyo Oragon. May mga naghapot sa kuya, ang pag-search po ni kuya, ni Facebook Live sa Radyo Oragon, yun na kaya nakabugtak dyan, mapon ka mo, Virac Oragon. Yun ang Facebook Live kasi pag Radyo Oragon, Ligaspi ang mga kuanindo and yung samuyang page. Ini kaya naka-live kita sa Facebook, kaya hanapon nito, Virac Oragon, ano man po yan, mga kababayan. And as I said, ang Ako Bicol, mga kababayan, hagadon ta po ang sa indong suporta dahil ako mismo witness, saksi sa mga programa as in mga legislative agenda kana Ako Bicol Party List. Pero sa ngunya na panahon mga kababayan, ang bigahiling din tao garong secondary na lang yung mga inaapon na legislative function kan sa tuyang mga congressman. Kasi pag-abot kasi sa mga pinakalaylayan, gusto kang mga tao talaga kung paano nila mamati itong serbisyo tabang kan sarong party list. Kaya daing duda mga kababayan na ang Ako Bicol Party List, as I said, kan mga nag-aagitang mga kuyan, mga program, ang Ako Bicol Party List mga kababayan, sa panahon ng kalamidad, malalao man mo yan. Witness kaan ang alkalde ng Virac, si Mayor Posoy Sinforoso Sarmiento. Dahil sa request kan alkalde ng Virac, kan nagkaigwa kita ng bagyong Rolly dyan, inot na nagresponde, siyempre sa esfuerzos ni Mayor Posoy Sarmiento, nag-request sa Ako Bicol Party List na tuwangan sinda, mga kababayan, gabos na tabang, water system, gabos na mga kababayan, na pinaghagad na nitabang ni Mayor Posoy pinadara dyan. Ilalong-lalo na pag-abot sa clearing operation na kung saan mga kababayan, halos abuton yata ito ng mga 6 na ekipahe. Bulldozer, backhoe, truck, mga heavy equipments mga kababayan, tanganing tuwangan ang Catanduanes, ang Virac, na maka-ahon tulos pag in terms of sa mga tinampong pigaagihan. Because mga kababayan, araw pagabagyo kaya, kadako mga debris na adyaon sa tinampo na kalat-kalat na dita pwedeng agihan ng sakyan. But because of Ako Bicol Party List, madali o nakarecover mga kababayan
ang sa tuyang probinsya duman sa mga pinag-aagihan. Witness kamo kayan. Kaya ako, pinapagirumdum ta lang na pag-abot sa ngaraning serbisyo. Duwayan, serbisyo intabang mga kababayan ang Ako Bicol Party List kasurog na katuwang pa. Cheers na lang. Good morning, Romel Balesa and Luis Brandy Camacho, mga kababayan. And so may mga gusto tabing ipaabot sa indong lingkod. Mag-text lang po kamo. Mag-text lang po kamo sa kuyang numero 0928-622-1936, mga kababayan. Kung ano aman ang gusto ng diskutirin ta dyan po sa indong kuyan, sa indong lugar, daig ka mo kuyan, daig ka mo mag duwa-duwa na magkuyan, na magpaabot kan sa indong kuyan, kan sa indong usipon, dahil ang sa tuyang programa, mga kababayan, kadakol kong mga sabi nga ning eksperyensya katakod sa mga pinag-uusip, but because of ako, aminin ko na medyo solo man lang kita, da ita napupuntahan ang gabos, pero duman sa kaya tang puntahan, napupuntahan ta. Pero sa paagi lang ng mga text mo information and general discussion sa tuyang napapaabot duman sa mga dapat ang riparohon. So this morning, mga kababayan, gusto ko lang nagkuyan nag-recall sa kuya yung mga issue at if I'm not wrong, mga kababayan, nagirumduman ko 2013 pa election. Di 2013 sinundan ng 2016, 2019. Nadangog ko na, mga kababayan, ang issue itong katakod baga sa may mga politician subuot na nagbabakal sa mga expert na mga hacker, na mga hacker tanganing ipanalo ang sa indang kandidatura. Kaninot garong di maning nagtutubod kayan, garong mga kuna sana. Yan ang kuyan, di ngayang ano kayan. Pero nadangog ko niyan 2013, 2016, 2019. Nadangog ko niyan, mga kababayan, na igwaning mga siring kayan na mga huring-huding. Pero dahil sa nangyaring inyo niyan, na may nadakop ang NBI na tulong imbuelto, mga inapod na cyber expert, mga hacker, mga kababayan, na ang sa indang piga-offer sa mga politician sa bilog na runa ng Pilipinas, kapangganahan. Pero mabayad ka man, medyo mamahalon man. Mala sa iginibong entrapment operation, 10 million. 10 million ang pinaghahagad kang grupong ini. Maipanalo lang. So kung 10 million, mga kababayan, kakagaton talaga yan ng mga politician na gusto makasiguro kan sa indang kapangganahan. Because, just imagine, pag nagkandidato ka, mga kababayan, ang 10 million na yan, halimbawa lang, magkandidato ka ng kuyan, congressman, governor, ibaba ta pa, mayor. Diyan lang kita, medyo yun ang medyo kuyan, congressman, governor, mayor. Ang mga senador, chupi yan, ng mga arog na kantidad. Pero imagine mo, kung arog na kantidad, siyempre baka pag nagkandidato ka, ang 10 million na yan, kulang yan. Kung sa inaapod na sa operation ng pagkandidato. Pero kung igwang nag-offer sa imo, kasiguruhan kasi imong kapangganahan, susubadon mo na. Because matao ka lang ng 10 million, nakasiguro ka na magana ka. Because of, kunyan, inaapod na cyber attack o computerized, what do you call, ang tamang pinaka-term, computer manipulation. So, ibig sabihin, may katotohanan palan sa mga huring-hudingkan mga panahon. Dahil because duman sa ipinahayag kang NBI, mga kababayan, ipaman pinahiling sa mga pando kasutulong mga suspitsado, na talagang kaya nindang imanipular, kaya nindang imanipular, mga kababayan, ang resulta, pag abot sa burutuhan. So, kung siring ka iyan, maduda kita, na kadakol ning posibleng mga nagtutukaw na mga politiko na daiman talaga ibinoto kan majority ning tao sa Pilipinas. Just imagine,
sa sarong demokrasyang nasyon na tinatawan ng kapangyarihan ang lambang individual, ang kwalipikadong butante para ang kapangyarihan na yan, kapangyarihan ka na magpili ng sarong leader mo. Kung nagpili ka mo, majority ang pinili nindo ngaya, dinaog duman sa pag-abot sa computer manipulation, mga kababayan, so medyo alarming. Just imagine, alarming yan. Pero thankful kita for how many years nangunyan nasa wata kan NBI, mga kababayan. So inisaro sa mga dagok digdi po sa satuyang nasyon na kung saan anytime, mga kababayan, maski ang mga kita baga nasa inapodagtang digitalized world, maging ining mga system sa ibang mga ahensya ng gobyerno, anytime, mga kababayan, pwedeng madali because of ibig sabihin bako safe ang ano. Ako I do believe may mga limitado lang siguro ang bigataong information kang NBI dahil labo manindang mabulabog ang tao, pero ako I do believe na talagang dakula talagang kuyan, dakula talagang problema ini sa sarong nasyon na igwa dyan yung mga hacker pwedeng i-manipular yan sa nang halimbawa transaksyon sa bangko. Kung yan baga, adyaon ang GCash, adyaon ang sa ATM, kadakol lang mga senaryo na kung saan pwedeng mawara all of the sudden ang sa imong kwarta sa paagi lang ng pag-transfer. So ini mga kababayan ang saro sa medyo masasabitang pagtuunan ng pansin kan sa tuyang gobyerno. Pakusugon ang kuyan ang batas na nagkukover digdi, mga kababayan, pakusugon. Tanganing I don't know kung anong i-feed mo daw ako, attorney, kung igwaning batas na nagkuyan. Garong da ipaman yata duman sa mga cyber attackers. Igwa man siguro pero garong maluya lang ang penalidad. Ito bagang araw kayo ni nag-hack sinda ng mga accounts. Ibang account nag-hack sinda. Ano daw kung igwa na kaayan, mga kababayan? Kung halimbawa day pa man, saro ini dapat sa tawaan ning pansin ka sa tuyang gobyerno because this is a very critical and dangerous. Tulo pa lang yan, kadakol dahil kaya ng mga pag-iriba. Usungon niya na eleksyon 2022. Kung dahil yan nagkadarkok, malay mo, mga kababayan. Halimbawa sa mga senador, sa kaninakol ng kandidatong senador, pwedeng iwasin daning aram dyan na, sige, ipanalo mo ang aking pangalan. Di naman yan mahalata eh. Di mahalata. Saro siguro yan sa barometro kung saan, mga kababayan, hilingunta, ang kadaklan na nanggagana, puro mga bigatin, big time, mga datihan. Maduda ka. Yan po ang saro sa mga kuyan. Saro sa mga medyo tawaan ng mga kanigong atensyon kan sa tuyang gobyerno sa panahon na ini. Pero congrats sa tuyang NBI sa indang pagka-aresto sa tulong mga suspitsado. Duwa ang sa tuyang pag-ulayin, mga kababayan, sa local dito man matataram na issue. May mga issue na negative, may mga issue na positive. Kasubanggi, na-monitor ko, although di ko natapos, ara mo kaya pag-abot sa social media, na kunyang ko, na maliban na lang kung kagilagilalas, pag-abot sa social media, garong halawigo na ang mga sarong oras. Ako sa programa ko, mga kababayan, plano ko na, kung dahil ako nakahook up sa Radyo Uragon, ang gusto ko, mga 25 to 30 minutes lang. Masyado ng halawigon ang sarong oras. Kaya lang, nakahook up kita sa Radyo Uragon, at least mga 40 minutes, okay na. Kasi pag abot sa social media, ang mga tao di naman masyado magka-review kayan, maliban na lang kung iguaning inapon na dakulang issue, yung mga taong imbelto, na nagkakaiguaning interest, iyan. Pero yung mga sinasabing regular program, mga kababayan, mas maray itong sabi nga ning hababa lang, pero igwaning makabuluhan na diskusyon. Ngunyan, duman sa sakuyang nadangog na mensahe na nagdadalagan sa pagka-congressman sa Catanduanes, ang dating alkalde
na si Mayor Leo Rodriguez, mas bistadong Bato Alisto. Saro sa mga nadaw kuduman na pinagasabi niya na ang sa iyang concern, nahirak siya sa satuyang mga kababayan na nagpapasiring sa Eastern Bicol Medical Center, mga kababayan na pag naglaog daa dyan sa ospital, mayong bulong. Siyempre, pag pobre ka, kulang ang sa imong kwarta. Mabakal ka ning bulong sa luwas. Kumbaga, ang pinagapunto niya duman, bakong maray ang pagka-convert sa ABMC into economic enterprise. Bako subuot na ko yan. Bakong maray. Kaya ang sabi niya, kung siya siswertihon, kung siya tatawan ng pagkakataon, magibo siya ng paagi na maibalik sa dati. Maibalik sa dati ang ABMC. Na kung saan mga kababayan, itong pag sinabi kiyan dati, ibig sabihin ang sarong ospital na pinagpapalakaw kan gobyerno. Okay? Pinagpapalakaw kang gobyerno, pinagpupunduhan kan gobyerno, because ang ospital tabi mga kababayan, kung kamo nagbabasa kamo ning local government code as in iba pang provisiones kan sa tuyang existidong batas, mga kababayan, ang health services, mga kababayan, saro iyan sa pinaka-importanting services na pinagagampanan kan sa tuyang gobyerno. Kaya igwa kitang inaapod na mga basic services. Ano ini mga basic services na iyan? Kabali na dyan ang health services, social services. Kaya mga kababayan, baga kung nagirumduman nindo, ang sa tuyang ospital kan mga panahon, igwayan dyan yung nakatukaw na social workers. Na kung halimbawa, gabos mong problema, duman ka madulok dahil ipoproseso ang sa imong pangaipo, gobyerno ang nagbabayad. Now, gusto tang balikan, as in, di maning nababago sa satuyang format kang pag-distributing budget sa tuyang gobyerno. Gusto talang tao aning doon mga kababayan, na kung bako epektibo ang sarong bagay, pwede man yan baguhon. Okay? Pwede man yan. Pero, hilingon tango na ang pinakakabuuhan. Ang pinakakabuuhan sa sakuyang pagkasabot, mga kababayan, na ang duties function kan sa tuyang gobyerno, take note ang duties function kan sa tuyang gobyerno, magtao ning serbisyo sa iyang nasasakupan. Di niya dapat pasakitan ang sa iyang nasasakupan. Sa anong paagi? Ibig sabihin, ang sarong lugar, sabihin tanang igwa dyan ng mga gustong magnegosyo na mga yung mainapod na MSMEs, micro, small, medium enterprise. Ining mga sadraday na negosyo, kasaradayan, like yung mga sari-sari store, o iba pa man na mga itong naglalako ni mga fish balls o mga kapihan, mga simpleng kabuhayan. Kung ako ang haputon, dapat mga kababayan, kung pwede, sa lokal na gobyerno, dapat dahil na inipagtuunan pa o sabi nga ning dahil na inipag para disturbuhon pa pag-abot sa mga taxes. Diyan lang sa mga vulcanizing shop, may nakaulay kita dyan na mahalon na ang sa indang pinagbabayadan. Kang panahon pa. Kang panahon pa yan. So ang punto di nasa gobyerno, lalong-lalo na sa mga nasa lehislatibo, dahil kita magparaisip ning mga pagpataw na karagdagang buwis sa mga kasaradayan. Because ang pinakapusod kan sa tuyang gobyerno o panggugobyerno o ang probisyones kan sa tuyang gobyerno na sa tuyang pinagsusunod, pag hiniling mo, services ang mahihiling mo dyan. Kaya dapat ang fokusan ta kung paano maidara ang basic services sa tao. Kung igwa man kita ni mga inaapod na paglangkaw ni mga taxes, pagkulikta ni mga taxes, pag-ibuhi ki mga ordinansa, dapat dumanta sa mga biapod ng mga big time na mga negosyante na ang sa indang pinag-income is milyones. Pero ining kasaradayan, dito na dapat inipag para kunyanon pa. Dapat nga ni, tuwangan ta sinda na mag-asenso. Kasi pag nag-asenso, pag nagdakula ang sa idang negosyo, di makatuwang sinda sa gobyerno. Makatao sinda ning tax duman sa mga tax ordinance. Pero ining mga sari-sari store, pagkuha ni mga permit, kung ako nga haputon, dapat kunya na yan. I-consider na dapat yan mga libre.
ining mga nagtitinda ki mga gulay sa mga kung sa India na may mga pwesto, dapat masabutan ka sa tuyang mga nasa gobyerno. Uutrohon ko na ang pinakapusod kan sa tuyang gobyerno magtaon ning tabang services sa tuyang mga kababayan. So dapat saro yan sa mahiling. Now, balikan ta duman ang pinagtaramkong ko yan sa ABMC. Nadangog ko, so sinabi ni nagdadalaga na congressman dyan, na pag siya nang gana, sisikapon niyang maibalik sa kuyan, sa dati. Pero tandaan ta makbabayan ang ABMC na convert into economic enterprise because of sangguniang panlalawigan sa paagi ning ordinansa, mga kababayan. So kung igwa maning magakuyang kayan, sabing ibalik sa dati, diskarte kang sa tuyang mga honorable sa lado ning lehislatibo. Sinda po ang may pinakaano diyan. Siguro dako lang tuwang man siguro diyan ang sa tuyang mga congressman. Pero ang pinaka nagbusol kayan is ang sa tuyang mga board member, mga kababayan. So sa panghiling ni dating mayor ning Bato, bakong marhay ang ABMC sa pag-economic enterprise because ang sabi niya dumang kasubangi, nasasakitan ang satong mga kababayan. Okay, nasasakitan. Pero sa other side, pwedeng totoo man because dakulon man talagang taong medyo pag-abot sa medical and financial aspect, medyo perming dihado. Pero kadina ko lang programa kan sa tuyang gobyerno, adyaon ang mga party list, nagtataon yung pondo sa kuyan. Mga kababayan, halimbawa nagkakaigo ka ni problema sa pambayad, adyaon ang ako Bicol lang nagsusuporta sa Eastern Bicol Medical Center. Bako lang yan sa mga pribado na kunyan napundo ning gobyerno. Si Congressman Hector Sanchez, human sa mga sa iyang mga So, adi ta maintindihan bakit may mga siring pang mga kuyan, mga nagpapaabot ng mga reklamo. So, ang gusto sabihin, sa bagay ang tao di mo maiwasan, may mga reklamador talaga, natural yan. Pero adalan kan sa tuyang gobyerno, kung halimbawa kaipuhan talagang ibalik. Pero kung igwaman ng ibang paagi para matuwangan, tuwangan. Dapat arog na sa nakayan, mga kababayan. Sa ngaran ng serbisyo, mahiling tayong pinakabasta at tandaan ta, ang pinakapusod kang sa tuyang gobyerno, ang pinakapusod kan mga probisyones kan sa tuyang saligang batas, magtaon ng serbisyo sa tao, magproteher sa tao, asin magsaway sa tao kung igwaning nababayular. Arog kaen mga kababayan ang sa tuyang batas in general. Kaya permitang rumdumon ang kasabihan, mga kababayan, na first thing first, ang bayan muna ang tao-aning serbisyo. Yan ang pinaka-importante dyan. Kaya sabi ko baka sa bago, na pag-abot sa mga pag-impose ng mga taxes, ano man ang mga ordinansa, dapat hilingon ining mga kasardayan na mga sadraday, mga gura naman sa kita kang mga sari-sari store na yan, gate man sana. Tapos pagparasingilon mo ning buwis, siguro kuya na yan. Dapat serbisyo ang makaabot sa inda. Dapat matuwangan sinda para magangat ang buhay ninda. Saka na magparapang pataw ning buwis kung nahiling nang kuyan. Medyo angat ang buhay. Kaya dapat i-review kan sa tuyang mga honorable ang mga bagay niyan, mga kababayan. Mga kababayan, sa tuyang oras, alas 7:04. Good morning, tabi sa tuyang amigo dyan, Roel Calesen Nazareno and siyempre man, ang sigurado man sa na ini, board member sa West District. Tabi, board member, supigsin ko sa imo, pwede daw ito? Tabi, partner, okay man sa imo? May po mga kababayan, kaso hapon kaya
after my program, di ako ning ko yan, kumbaga, nagsagi lang sa isip ko, mga kabayan, nagsurat-surat ako ng political jingle. Nagsurat-surat ako ng political jingle, pero di pa yun yung pahintulot sa Viva Records, political jingle, mga kabayan. Isiya ni board member sa ni Francisco. Pero ang nakapaluman-duman, puro yung totoo. Pwede yung totoo. Serbisyong duro-diretso. Daining pagkuruntrahan. Madali ang yan. Madali ang serbisyo. Pero totoo man yan, mga kababayan. Ako kaya, dyan sa San Andres, hindi talaga kaya si Mayor Peter Cua, alias Boste Cua, mga kababayan. Dyan sa San Andres, daining duda talagang sangaran talaga ng pagtabang. Di lamang nagsasayuma ang taong yan. Ibang klase ang character as in attitude ng puso ng taong yan. Kaya ang sa iyang pagkurahaw na kalulbon mamahalon, dadarho niya sa probinsya. Kaya pag naging vice governor yan, lao mo nindo, naigo talaga ning maiiba. Maiba, pag-abot sa turismo, sa gabos na, kasi napaka-open kan taong yan. And very broad ang pagsabot. Ang saro sa kuya dyan, yung heart niya is napaka-humble, kababayan. Pag may mga naghahagad kitabang, dain handakol na hapot, basta namati niya man, nakaipuhan tabangan, tinatabangan. Kaya, basta sabi mo na, pag ining linyada kan bagong timpla, pagpuon sa congressman, governor, hanggang sa board, kaya lang sa bagong timpla board member Jose ni Francisco, garo igo akong nahiling dyan na saro na madidihado, pero bako ika garo igo ka mo dyan saro na kaibahan na medyo kuya, na medyo tagilid, saro o duwa, pero sa hiling ko ang sureball dyan kamunduan ni kuya attorney yung yanan. Araw mga kababayan, kita kaya may mga initial man kitang mga inapod na datos na pinaghihiling ka mga nakaagi. Kaya halimbawa, ang datos ni board member sa ni Francisco, dain ang gidyan nagbababa kadaklang ang top notcher. Board member, kundi iman yan matap notcher na sunod. So mahiling mo ang kunyang kang boto, consistent. Konsihal, nimbirat, top notcher. So mahiling mo kunyan siya, consistent siya. Si Atty. Yung Yana naman, kan nagkandidato yun yung board member 2019, mga kababayan, nakapanglima siya, sunod siya kay Doc Safe. During the time, dai siya sa linyada nila gobernador. So dai siya kulang, so naging suporta sa San Andres. Kasi ang San Andres talagang pag sinuportahan ka dyan, talagang masasabi mo na dakula ang sa imong advantage. Kaya sa nahiling ko, dahil ta nakalinyada si Yung, Atty. Yung Yanan, Kilagob, dakulang ko yan, kadagdagan. Dakulang kadagdagan. Kundi, igwa man dyan yung kabawasan, kila board member Alan Del Valle. Sa kabkab duman sa teritoryo ni Alan, kada ako kung nakaulay, habo ki BM Alan. O sabi ko, dapat suportahan hindi yan, tataga dyan yan. Nga sir, pilang base, pinangyayang suportahan. Maningyayaning ko dyan, digdi sa muya. And fairness man ki board member Alan Del Valle, mga kababayan. Siyempre, kanya-kanyang diskarte man yan. So, diskarte niya man. Ang saro pa na medyo nagloya, inis base mo lang sa kuyang mga nakaulay, lalo niya sa Virac, medyo nagloya talaga si board member Rafi Zuniga. Ito sa mga nakaulay ko, baan sa mga nakaulay ko, nagkataon lang. Pero base naman sa nakaulay ko, medyo lalong-lalo na, so karubagang naapiktaran kang pag-porsige ni kasi board member kasi Rafi Zuniga ang naga-post kaso pag singil kaso sa biwad na kuyan na mga bayadan. So di man para sa di man ni problema dili kay mo talagang bayadan kundi so timing ang kuyan kaso mga kababayan ta diyan na nag-agi ning bagyo, pandemya.
So ang request man ko ta naninda is tawan mo na ning dikit na dikit na konsiderasyon, pero pag igwa ka ning medyo naginibo may nasagasaan, naturalmente sa mga nasagasaan mo, maging negatibo yon. Sa San Andres, medyo kulang naman talaga ang amor, mga kababayan. Pero mahiling tayan. Mahiling tayan sa pitchages kung ano ang magiging resulta. Kasi kung pagpababasihan mga kababayan, sa mga post sa Facebook, lintian, dumana si board member Tanael, igwa dumaning Kuyan, igwa dumaning ano ito, so dati niyang pinagapanao, color pink, si Rafi Guaman. O, yun bahala na, mga kababayan, ang mga senaryong araw kayan. Basta ang importante, yung record. Yung record, kan sarong kandidato, hilingon nindo kung maray ang naging performance. Kaya baga sabi ko sa indo mga kababayan, reviewon nindo ang mga accomplishment kay ni board member sa ni Francisco. Dayan masupog maghagad sa indo otro ning boto nga ta. Reviewon nindo, hilingon nindo, mahiling ang records kaya na naga-perform talaga ang sarong tao na nangako sa indo kan sina nagkakandidato. Maria Fe Mandugid Valesa, idol, dapat makabalik sa national ang ABMC. O, yan po mga kababayan. O, igwa na yan ang sarong tao na nagtataram sa kuyan, ga-represent sa Sampulo. Okay? O, ining taramo ni Maria Fe Mandugid Valesa, ga-manifest lang yan na may mga tao talagang dai satisfied sa pagiging economic enterprise. Sa bagay, may mga ina-upload man yan na public hearing, public consultation. Halimbawa, sa maabot na panahon in the future, kung sisay man ang masunod ng mga opisyales kan sa tuyang probinsya, siguro tawan yung pagkakataon magkaigwan ng public mag-survey, maghahagado ng public opinion kung ano ang gusto kang majority, mga kababayan. Araw kayan dapat pinagdadangog ang buses na wara sa Radyo Uragon. Bad brown out dyan. Okay, sige mga kababayan, ang satuyang oras alas 7:11, ini ang satuyang last na didiskuto rin sa ngunyan, na kung saan nakapost ini sa Facebook page kana Congressman in Catanduanes, dahil iba Congressman Hector Sanchez, na ang Catanduanes official nang idiniklarang Abaca capital of the Philippines. So basahon tanong na mga kababayan, bago kita mataoning side comments. Sabi digdi, 2 taon matapos ihain ni Kong Hector Sanchez ang panukalang kikilala sa malaking ambag ng isla sa industriya ng Abaca, ganap nang idineklara ang Catanduanes bilang Abaca capital of the Philippines. Sa bisa ng Batas Republika 11700, nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte nitong ika-15 ng Abril ang naturang batas upang opisyal na kilalanin ang lalawigan bilang pinakamalaking producer ng Abaca sa Pilipinas, dahilan upang maging major exporter din ng Abaca fiber ang bansa sa buong mundo. Sabi ni mga kababayan, in recognition of its status as the country's biggest producer of Abaca and making the Philippines world renowned as a Manila hemp in the fiber industry and support to the agricultural development of the province, it is hereby declared that the Catanduanes be the Abaca capital of the Philippines. Iyan po ang nakasaad sa nasabing Republic Act. Binigyan din sa batas ang kahalagahan ng Abaca industry sa patuloy na pagpapaangat ng kabuhayan sa mga rural areas. Gayun din ang potensyal nito bilang pangunahing export product ng bansa na makatutulong upang mapalaki paangkita ng pamahalaan. Iginiit ni Congressman Hector na tagumpay ang isla ang paglagda ng Pangulo sa naturang batas dahil matagal na umanong sinisimbolo ng mga hibla ng Abaca ang tibay at tatag ng mga Katandunganon. Taong 2020 nang ihay ni Congressman Hector sa Kongreso bilang principal author ang House Bill number 6149 o ang Proposed Act declaring the province of Catanduanes as the Abaca capital of the Philippines. Sa kasalukuyan, nakatuon ng pansin ni Kong Hec sa pagsusulong ng mga proyekto at pananaliksik na inaasahang makapagpayabong sa produksyon ng Abaca at makapagpapalawak pa ng utilization nito sa iba't ibang larangan at industriya.
Katambal si Provincial Governor Joseph Cua, Philippine Fiber Industry Development Authority, PELFIDA, at iba pang kaugnay na ahensya. Masugid ring sinusuportahan ni Kong Hector Sanchez ang konstruksyon ng kauna-unahang Abaca Toxi-Buying Special Project fiber processing facilities sa bansa na itatayo sa bayan ng Karamuran. Ayon sa Food and Agriculture Organization or FAO ng United Nations, may tuturing na future fiber ang Abaca dahil sa pagiging matibay at environment friendly nito. Kabilang na ito ngayon sa mga tinaguriang strongest natural fibers in the world. O di congrats sabi sa tuyang Congressman Hector Sanchez, mga kababayan. So ano ang mga indikasyon, mga kababayan, kan pag kapasar ka nasabing Republic Act 11700 sa pagdeklara na ang Catanduanes, mga kababayan, ang Abaca capital of the Philippines. So dakulang breakthrough ini sa Catanduanes, mga kababayan. So na-overtake ta, na-inutan ta ang Sorsogon na nagpaplano man na palawakon ang sa indang Abaca propagation. So at least adig din na, mga kababayan, batas ini di ini basta-basta mababawi o masapawa ning ibang lugar. So ano ang dapat na maging lakdang kan sa tuyang gobyerno? Number one, because batas na yan, mga kababayan, makakakuha kita ning mas dakulang pundo sa nasyonal para suportahan ang mga programang pang-Abaca na magpapalawak, na magpapakunyan pa, na magpapakusog kan industriya ning Abaca sa satuyang probinsya. Kaya ngunyan pa lang, ako ang sa kuyang sitwasyon, mga kababayan, kung nagirumduman nindo, may mga programa ako kang mga panahon na pinag-discuss ko ini, na ini po, mga kababayan, i-review ko lang, i-recall ko lang kung gaano kaimportante asintabang sa pangkabuhayan ang Abaca sa Catanduanes. Simplihon lang, okay? Ang paghagot, mga kababayan, ako pigpurbaran ko man, ang paghagot sa man yan na abilidad o skills na manudan ning sarong tao, babae o lalaki, kayang gibuhon yan. Pero dapat mag-agi man siya ning proper training bilang parahagot. Maaring magaulo ka mo, nga ta, mag-aagi pa man in training na normal yan. No. Sa sakuyang obserbasyon sa mga eksperto, igwa, mga kababayan, ning diskarte ang pagsuknit, ang pagbutong, ang pagbalad ning Abaca. Ngunyan, kung igwa kita ning inapod na textbook, yung technical vocational school, na igwa kita ning may mga short courses kita like welding, ano pa ba, yung mga carpenters, iba pang mga short courses, mga kababayan, na nagtatao, na nagde-develop ng skills kang sa itong mga kababayan. Hiliw nindo, after na nag-graduate sinda, ang iba sa inda naglalarga pasiring sa Manila, maghahanap ng trabaho. Ang iba sa inda, adyaon man sa Catanduanes, naghahalat man ng mga customer o kaya matrabahuhan. Pero digdi sa Abaca, kung tatao ka maghagot, kung tatao ka ng proseso, mga kababayan, ini ang trabaho di ka na masakitan sa paghanap ng buyer. Mas masakit pa nga ni sa mga parasira, mabanwit pag-abot sa mga dali ninda, kung di ka ning rigaton, ilalako mo pa yan kung sain, para lang mabakal ang sa imong sila, mahanap ka pa ng mga customer. Samantalang ining Abaca, kung tatao ka maghagot, mga kababayan, duman pa sana sa bukid, labo pa lang ang sa imong Abaca, ang sa imong bandala, igwa na ning buyer, mga kababayan. Kaya dakulang ko yan ini, dakulang breakthrough ini sa satuyang mga kababayan. Ang problema lang kasi, ang satuyang mga sabihon tanang ang satuyang mga kabataan, because sobrang hilig sa gadget, dahil na sila nakafocus duman sa mga trabahong panglupa, trabahong pang-agrikultura,
nagiging high level man kuno ang panghiling pero tios day income. Samantalang sa mga taong mga parahagot, mga solterong parahagot, maski sa bukroton, ang makamutkaan, grabing digta, pero gakita, kumikitang kabuhayan, da iyan nagtitios mga kababayan. Iyan ang punto di vista ta. Tauan pakusugon kan sa tuyang gobyerno, iinganyar ang sa tuyang lambang pamilya dyan na dining mga trabaho sa Catanduanes na makanood kung paano maghagot paano maghagot ano. And ang saro pa sa problema, paano ta papakusugon kadako ling mga nakatiwangwang na daga na di maning tanom ning abaka, dapat duman sa mga nakatiwangwang na daga makipagmowa ang sa tuyang gobyerno kung pirang taon ngaya di mo man sanayan nagagamit. Ngunyan ang gobyerno matuwang sa imo makipagmowa, maano kita sa paagi ning PhilFIDA o ano pa man kahin sining gobyerno, natatanuman taning abaka ang sa imong daga o duman magkaiguran ning kondisyon duman kung pira ang duman sa tagsadiri kan daga, kung pira ang mapumunta man sa gobyerno, mga kababayan. So considering kaiyan, madali ang pag-asenso kan Catanduanes ngata mga kababayan. Simple lang, napaka-practical. Igwa ka ning trabaho, so sa imong pinagtrabahuhan, may automatic na buyer. Iyan ang magayon dyan sa Catanduanes, kadakol ning buyer nin abaka. Iyan ang totoo kaiyan. Kadakol ning buyer, di ka na masakitan, mga kababayan. Kaya kung ang mga tao, tatao maghagot, and yung mga mga daga man dyan na nakatiwangwang, tatanuman ning abaka, because tutuwangan kang gobyerno, mga kababayan, ako I do believe, ako naniniwala ako, daining magatios dyan po sa tuyang probinsya. Ilimunin daw sa mga mahigos magharagot na ang mga bado, puro mga digta ning abaka, dyan lang sa biga. Mapunta ka dyan sa gilid ng tinampo, mangalas ka, ano nga ang mga motor dyan, mga parahaya kanya ng service na motor. Samantalang so nagtatrabaho sa naka-aircon, problema, pamasahe sa Roal daw, so sa iyang sweldo, napunta sana sa pamasahe. Aloy ng kaswal sa gobyerno, di lamang nakabakal ki motor, maski lamang bisikleta. Ngata, ang sa iyang kita, ano lang, ang kita niya, kumpira lang ang sweldo, yun lang. Pero so parahagot, nagbabalad sa init, maation sulot, pero nakapagbakal ning motor. O hilingon nindo. So casual, aduman sa opisina, naka-make up, marayon ang hiling-hilingon. Pero, mga kababayan, wara man ki kuyan, wara man ki kwarta, Validation of Republic Act 10175 Cybercrime Prevention Act versus hackers. O yan, so kapunan tadi ko kaya nabasa, aduman siguro sa ko yan, piga text ng sa tuyang dyan sa radyo sa Oragon. So yan po mga kababayan, ang diskarte. Kaya ang Catanduanes, sa hiling ko, diit na ining magaangat. Ang Catanduanes tabi, bako na kita ang pabalik. Ang Catanduanes paangat na ini, mga kababayan. Tuunan lang, tawan lang ni magkinigong tuon, tawan lang magkinigong atensyon kan sa tuyang mga masunod na mga leader, tawan ning seryosong atensyon. Ining mga pwedeng programa sa Catanduanes na mag-aangat sa pangkabuhayan kan sa tuyang mga kababayan. Oy mga kababayan, pasensya na kamo ta inabot kita ning oras. Oras na naman para mintras na kuya na magpaaram, pero bago kay ni ang sa tuyang rekomendasyon sa maabot a eleksyon dita paglingawan number 18 sa baluta, ako Bicol Party List. Ang sa tuyang kasurog katabang na. And siyempre man, ang sure ball man na nagtataon ng serbisyo, performance mga kababayan, nasa record yan. Pagka board member Sunny Francisco. And ang sa tuya man na amigo dyan, ang sa tuyang padi, kandidato man sa pagkakonsihal, Konsihal Hazel Isidoro.
mga kababayan. Madaling dulukan ang tabang anytime. So sa tuyang pag-iriba man dyan sa media na gusto man na magserbi, konsihal, adyaon man si Joe Buena, adyaon man si Ramil Oliveres, mga kababayan, nasa indong kamot ang desisyon. And sa board member man, independent, adyaon man si Jinky Lotabor, mga kababayan, so nasa indong mga kamot ang desisyon. And siyempre man, dyan po sa Viga, suportahan taman ang taong kandidato sa pagkonsihal na igo talaga inaapod na marhay na objeto, Konsihal Rolando Torocha. Mga kababayan, diit lang na panahon kami nagkaulay kan taong ini, pero igo ini inapod na righteous desire sa pangugobyerno dyan po sa Viga. Although dihado ini minsan, pero sige lang tabi, Konsihal Rolando Torocha, fight sana, padagos sana, mga kababayan. And siyempre man, dahil maning duda, pag abot sa Vice Governor, buste ang ano dyan. Dahil duda, makusugon mga kababayan. Makusugon. Makusugon ang bagong timpla. Pero hilingon ta na lang, ta ini sa tuya, mga kunyan man lang ini. Mga sabi nga ning mga personal views ko na sabi nga ning nahiling ta. Ano? Yan po mga kababayan. Ano ini? Leonis Hello Black Trading. Good morning tabi sa mga gustong bakal kay Hello Blacks. Adyan po ang Leonis Hello Black Trading. Mga kababayan, pakikontak na lang ang numero 0930-490-2820. As in man 0919-315-4176. Mga kababayan. Sa Birak pala na neck to neck ang laban ni Mayor Posoy Sarmiento and Engineer Sam Laines. Mga kababayan, aram nindo ang igo akong na-discovering ugali ning Birak nun. Ini na-discover ko ini. Ang Birak nun, halos na inahaputan ko siguro mga lampas man 10 katao. Yung mga tunay na Birak nun yung mga Birak nun mga kababayan, ibang klase talaga ang Birak nun. Igwa man sinda ning sa Diring Pride, sa Diring Pride. Ang Birak nun mga kababayan, once na nagustuhan kakaiyan, once na nauyunan kakaiyan, maski anong discarding gibuhon mo, ang Birak nun, pag ginusto ka, gusto ka. Pag hinabuan ka man kaiyan, maski pa ano pa naltag mo dyan, masasayang. Maski hilingon mo, halimbawa sa mga trabahador, na mga nagtatrabaho niya sa gobyerno na from other place, from other munisipyo, daiyan masyadong trupa sa Birak. Daiyan masyadong trupa. Kasi ang Birak, igo siya sa diring ko niyan pag Birak noon, igo siya ng kakaibang banding. Igo siya ng kakaiba. Kaya dyan sa Birak, pag igwa dyan ning inaapod na talagang amuma o type ninda na kandidato, mga kababayan, maski may mga sabing harad baba sa paghiling ng tao o pobre yan, once na iyan man mga kababayan, minadayo puting suporta, grabe yan. Kaya baga si Konsihal Sani Francisco, perming gatap na yan sa Birak, nata nagustuhan ng Birak nun, si Konsihal Sani Francisco. Sige mga kababayan, dahil inabot na kita ng oras para mentras magpaaram, ang sa idong lingkod, ang sa idong tugang, sa radyo, dahil iba, Marlon Skylon Supling. Salamatuno na maray sa gabos sa padagos idong pag-antabay, ang sa toyang mga technician, Herbert, and si Jim, Bro Herbert and si Bro Jim, mga kababayan. Solid Team Pusoy, nagpahabol, siyempre man ang sa toyang East F dyan, Rainy Sunshine. Salamatuno na maray mga kababayan. Thank you so much. Salamat. God bless Catanduanes.